Tau tolu ka ngā whanong ke tau hawa te ki hon au I a koni. Tako taitano te whiwhia toa tako toa pē. Whamalo atu mo kau ngā kau mai mo kumau tolu e ki pōkara mo kone a GBG Global Ministry. Aia ko kōle peke kamata ki hatau ki lotu tu hauka te tau pōkara. Tamai ma whawhi ma hawa te ki ho au e a koe. Mo ilo ko tō taha mahinga taha au a Fiona. Ko tai mi henia e lau Maria ho a Fiona. Ka ia e dewa amana kelelei ki anga e mau whanonga o whai a koni. E ko mau hau kio whawhei pe a lau Maria ho a Fiona. Ki hoko mai ho lau Maria no ia ki pōkalama e a koen. Pe fo ke whanau worship koni pa pe fo ke whawhola. O ke hanga tōku ho lau Maria ki mai wahe. Ka moka kai a koni. Ka mai e kai henia lau Maria. E kai ke tau e ka venga e uhinga I mau henia. A koe ni, koe mau whakamu, koe mau whakalangalangi I pe whakahihiki pe aho a Fiona. Ka lawa ke hifu mai a lau Maria aho a Fiona. Wafu pio si sukalais ka ho mau whakamu. Amen. Hallelujah. Tua
Fiona ko hi ko whakoroa ko te hanga whakainasea ki mau tau ho lau maari I ahkoen ke mau hau e pio whakahikiki whalangangi pe aho a Fiona e ku mau ha kore pe ki ho a Fiona tukmua ke hanga warasi ho whorwhora halasi anga he lotu kotoa pe o kunau ahia ki po kalama ahkoeni whakavoru ka lawa ke
ke hua tu ai wholofola ho a Fiona mai o i mau ngahi loto pea ha liu kawa whawhetongi a ho a Fiona ke mau mo ui. Ko mau whakamua tamai ke mau hange pe ko ho a Fiona. Ka lao ke amanakele le ke hanga whanonga o mau whai hinga i a kuni. Ko e mau lotu me mau huok whai ke ho a Fiona. I hoa whapea sisu kalais ka ko mau whakamua i. Amen. Hallelujah. Whawhita ke o tuai, ko ngā whanonga ko hui koe ni hanga o mai a sabato ni ki tau ko ngā inasia i a koe ni koe taim ko tau peo tau pausia i a ahu o tua o ni hanga whamana tua mai la tau tolu ai mahu inga a ene whawhala ke tau mo ui a ko whawhita i la ko hi ko ngahi ta whanonga ko whai he o tua ma tau tolu i ka ngā whanonga tau lawai ke tau hawai ki hon au ko e whawhitai a pe aho ai o tua pe ka ki ngā tai tau hau o mawai ne whawhala ke tau mo ui ka lawa ki iaha liliu ka mo whawhitonga i o tua ma tau tolu a koe ni ko e hok a te whokien i tau ko kawenga te fito ko ini o kehe ho whaia o kum he o tua ha leo mahono kakai. Ko tui ko e whahitau o ka whanonga i e ka ngā whanonga ko e whahitau mau inga o kau whiema u ahai kau tangata o mea ngāwe a ke o tua ke ni hanga o mai ai leo ai o tua i he kuanga o ka iai. Pako tui ko e uhinga i e mahu inga e ka wenga ko ni kau whanonga i he ngahi ako ni ai mahu inga ai leo ai o tua. Pako leo whoka ai o tua e lawa behe o tua ke ni ngawe a ka whahinga taha pe pe ko he ne wholawhola, pe ko hakau angelo pe ai o tua, pe ko hakau whaiwhikau ai o tua, pe ko hakau palo fita ai o tua, pe ko ha kau apostolo ai o tua o ku kau ki nao tolu ia i he koloa mahu inga o mea ngau e ake o tua ko hi ko ho tau konga i ngai a koe ni. Pako to ai kawenga koe ni pa mi he fo i whorofolo koe ni hitohi aisea wahe ono mesi ono ki ono hiwa pena e pōna mai ki a te au ha taha mi he kau serafi mi o ki hono ni maa ha manala i afi kone to aki a he kofi mi he orita pena whakapaa ki ho mutu o ni pehe wakai ko paen ko lo mutu pe ko ave ho ko vi pe whakalelei ho hia pe o ngo a leo ato nai o pehe mai ko hai te whikau io ko hai e alma tau tolu pe o tari ko au en whikau au whawhita ko tui ka whaamu ia o tua ki hono kakai ke tau tari ko au en whikau au he ko whaamu ia o tua ke o ngona tono leo ke ngai tapa e whao e mamani ko e ni e kau ngā whanonga. Pau whemau he o toi hakau tangata o nau roto lahi, hakau tangata o ku nau muui ki he o tua, pa nau roto viviri ki he o tua, pia pikitai ho nau roto ki he o tua. Ko mea ko o whawhua ki hanga ai ui tangata e o tua, o ku taimlahi tau whalala ko tau atamai whakai tangata pe ko tau alu o ako whahinga api ako ke whakate whito pe miai ai o toa i kai o kai ke te hea whonga ui ai o toa ko mea mahu inga pe ki he o toa ai te fui talango fua at atape pe lawa pe he o toa o mea ngau e aki koe heanga ne whiri o whai ki ho mo ui ai ako ni ko to ai ku fofala pe me to ngai tala no ko fra mo iskeri kai ako ni ko to ai kakano e fofala me to ya iskeri ma to fa vesta ta ki no wa tolu tala ko ne fofala to na siova ko wen te ek e au ek fanga sipi pa te tokanga ki na to e au hange ko tokanga e tauhi kene taka nga i aho ne hoko ai ke rotonga o ne whangasipi ko mowete. E pehe e tokanga e whangasipi.
Pa te whahau ki nā tolu me ngai potu ke. Ne ve tek ki nā tolu ki ai. He aho. Nai au fia mo whakapu ui tu. Pa te whahau ki nā tolu ki tu a me ngahe kakai. Pa te tana ki nā tolu me ngai whonua. Pa te omi ki nā tolu ki honau kere kere. Pa te whawhanga ki nā tolu e ngai moonga Israeli. E ngahi tere a pe he potu whonua kotoa pe o nofu anga. Te whawhanga ki nā tolu i ha potu mea kai lelei. Iyo. E ngahi moonga maolunga Israeli e tu ai honau kai anga. Koe potu ko ia te nau tā koto ai i he kai anga lelei. Iyo koe potu mahu. Te nau kai ai i he ngahi moonga Israeli. Ko ia te whawhanga e tākanga e au. Pea ko au te whakatā koto ki nau tolu. Ko ātona Sihova ia mi he tai hā mai. Ko ia ko more te kumia. Pea ko ia ne sese te whakafoki mai. Pea ko ia ko lavea te haihai. Pea ko ia ko vai te aike mālohi. Ka ko ia o psisi no mo mālohi te tāmate. Te whai whakalau e tahi a aku. Pea ko mea te atki mō tolu si au tākanga. Ko e wholawhola ene a tonai Sihova. Ko awen te whakatontonu ai waha o e sipi ko e. Mo e sipi ko e nā. Ai whanga sipi tangata. Mo e whanga kosi tangata. Klotoa ke mō topono i he kai i he potu mahu. Pea mō malaki koa a hono toi e kai anga. Pea mō winu koa ai vai tasilo. Pea toki kere i hono toe aki homo vae. Pea ko si eku whangasipi ko pau ke nau kai ai mea ko mō malaki. Pea ke inu ai mea ko mō kere i aki homo vae. Ko ia ko e wholawhola ene a tonai Sihova ke atki nau tolu. Ko awen te whakatontonu e au. Ai waha o sino mo sipi tutu e. Ko mea i homo tuai i aki ai wakawaka. Mo e uma, mo tui ak homo nifo ai vai fua pe. Kaua ke oso, honau kapusi ki tua. Ko ia te tokoni ke whangasipi, pe i kai te nau toi hoko, ko e mea ke vetea. Pa te whakatontonu ai maha o sipi, mo sipi. Pa te whakatu ke pule ke ati nau tolu, ha tahai tauhi. Aia te ne whawhanga ki nau tolu, iyo, o eksevani tiko te vita. Ko e toko taha ko ia, tene whawhanga ki nau tolu, iyo, e nofu ia ko nau kau, whawheta ki he otua. Kaya haki ka wenga o peheo no whangarea, ko e tau sipi lelei. Ko e tau sipi lelei, whawheta. Ko tui he tau mui mai ai, malanga ako, ngahi, wike ko o si e ka ngā whanonga. Tau whakatoka ngā i ai lahi lea pe ai otua ki a iske. Tau whawhetai ki he otua. Hama hino ka te tau tolu. Ko tau otua, ko otua lea ho tau otua. Our God is a speaking God. Og ne lea ki he toko taha kotoa pe. Pau whaiteri pe ai otua ki he anga ine lea e ka ngā whanonga. Petene lea ki he whonua, petene lea ki he tangata, petene lea ki he kau whaiwhekau, petene lea ki he kau palofita, petene lea ki kau apostolo, petene lea ki hono kakai, petene lea ki he mounga, petene lea ki he terea, petene lea ki he hui moumua, petene lea peko hape whahenga mea. O whaamu ai otua kene lea ki ai, pea whaiteriha pe ai otua. Kala ke toko taha tawhangi, He is a speaking God. He is a speaking God. Koe otua lea ho tau otua. Otua lea ho tau otua. Whakatuina o smau mea kotoa pe, koe taimi i he tohe koa senesi, i he lea koe ai otua, nai whe onua ki ai ngahi mea kotoa pe, o whakatatau ki hanga lea ai otua. Amen. He koe ngawe ai otua, en hanga whakatupu e whai mamani ko ni, nani ngawe a pe ane wholawhola kene lea, pa koe mea nai hoko nai whe onua ki ai ngahi mea kotoa pe, o whakatatau ke wholawhola ai otua. Because He is a speaking God. Glory.
I rak malanga koe, whakawak ka mo tohi a iskari, talamai he fofolana i raki na lea, ai otua kia iskari, ken alo lea ke hui momua. Pau tau ilo ko toa pe he taimi koe, na lea kamata koe ka lea iskari, na kamata ke whiunuaki a ngai hui. Amen? Amen. Whawhita, ko hi ko hinga ia, ai otua, ai mahu inga ke tau lea, he koe taimi ko tau lea, i kamata ka lea ke whiunuaki a ngai mea ko toa pe, ki he lelei whakai otua. Hallelujah. Whawhetai. Pau whihu i lewa ke otua, whiwhio ka pau he kai ke toi lea hata. Tau te whito ka pau, ene tai lea ake ai wholofola ai otua. Pau mea lewa, kala mai, kamata lewa, ke lala ai mea ko toa pe. Koe toko ua lala koe mate. Kai kia ha mea mo ui, e lawa ke mo ui kohi, koe kai ke toi lea. Ai kakai ai otua, ai tangata ai otua, ai otua. Ko me ia nai hoko he taimi koe, o Samuela. Nai keike, nai whengata ke mau ha wholofola, i he taimi o Samuela. He kohone ngā nai whai, nei ai a ngahi anga hala, i he tempale ai otua, koe ngā whoha koe o Ilai. Paka mea lewa, nai hoko nai tātā pun he otua, ke ia ha wholofola i whonua. Peka mata lewa, ke palopalema ia i whonua. Kau tau whawhitai, na hanga he otua mea ofa mai, ai palofita kon ko Samuel, ke ia i ha wholofola ki he whonua. Whawhitai ke otua. Kau sia kau ngā whonua, ki he mahu inga, ai wholofola ai otua, ai lea ai otua, ki whahinga ai tangata. Koe mome ni te pē, tau hanga to, ai wholofola ai otua, to, ai lea ai otua, ke moi ai tangata, pē ki mamani. Koe taini o Glenn whakaofa ai whonua. Whawhita. Ke malanga ura ki, nai rawe ai, ke lea koe ai iskeri, ke hui momua. Petala mai, nai hoko ai hui momua, koe hosi te lahi. Koe kau tau ai otua. Whawhita. Hiri pē, e ko ea wholofolo aki, karamai nai toi lea ai otua kia iskeri. Kene hoko, koe tangata lea ia ke kai ai otua. Whawhita. Pea lea ia iskeri o whatokanga ke kai ai otua ke nau tafoki. Tafoki. O foki ki he otua. Os koe a lea koe iskeri, pa he malanga le mahu ko si, nai lea lewa ai otua ka iskeri, kene hoko koe tangata taulama ai otua. Tau sio ke he whaunga ngā ue ai otua, ai whenga pe ai otua, ke whakafoki hono kakai ki he otua. He koe momeniti o tau mamao e pe me he otua, koe momeniti e tau mamao mi he ne whōwhora, mi he ngahi lea ai otua. Pea kamata lewa ke hoko ai e ngahi pauparewa. Pea mai he koe te hoko koe tangata, taulama ai otua, na hanga o ate ngahi step mahu inga. Ke tau whanonga ai, ka lawa ke te hoko koe tangata taulama lelei ai otua. Whawhita ke eiki. Koe tangata taulama, koe tangata i mana ko nofo ki ngai whetu umaruma. Ko hika ne lawa siof ai ngai mea ko toape. Ko hika lawa ki ne mamata ki ngai mea ko toape. Koe tangata taulama o toa, koe tangata ia upoto hono ngau ia ke mama. Paneo mo ko lawa ki he mama, hanga mahi ni kaguhinga ko he mama e wholofola ai otua. Koe tangata taulama, koe tangata ia o poto no ngau ia ke mea whana, piko ne mea tau. Amen? Paneo mo ko lawa ki he tuunga, hanga mahi ni kaguhinga ko he wholofola ai otua. Whawhita ki he otua. Pako te hoko e koe tangata taulama lelei ai otua. Pai aho koe nia kau ngā whanonga. Ia kulau koe ai wholofola koe a iskeri. O wai tokanga makehe ai tangata ko ai otua kia iskeri ke ne whai hane palofsai pe ko hane lea ke kau tau sipi o Israeli. Whawhita. Kai ke ngata pe i he lea ai otua ki he kakai ai otua pek to iai pe ai lea otua
kini kau tau sipi. Whawhita. Amen. Tau sio ke heanga, hono o whai he o tua ai ne whangasipi e kau ngā whanonga. Kai te ngata pe whakatokanga e o tua kia ki taua, kau ne toi whakatokanga ke he tau sipi, he kau tau sipi ai o tua. Ko tui he ta hoko koe tangata ai o tua, po koe ta hoko koe kakai ai o tua, o kai ho pāti a koe ia, i hoko koe tau sipi. He tai mla hau tau nofu koe, o tokanga e kina, ke kau a tau sipi a mahini hange, koe tau sipi ki hasias. Kakake tau whakatonga, o kai o tau tunga tau sipi ke tau whanau. Kakake tau tunga tau sipi ki he waifi. O kai tau tunga tau sipi kota ki family. O kai tunga tau sipi ki a fwoi toko tahu atu he otua, ke hoko ha, koe tau sipi ke toko tahu ia. Pakalea ai o tua kati ki tau tolu. Koe tangata tau sipi. O tau ia. Mo tōta. O ni hanga whakanga. Ai ne tāta. Whawhita ki he o tua. Tok hao mahino i he wholwhola e ako ni. Koe whatongia mahu inga o tau sipi ko ni hanga whakanga. Ai ne whangasipi. Whawhita ki he o tua. Ko ngā whanonga he ako ni, o kai ho whatongia. A koe ki he otua, ko he tau ai whangasipi ai otua, mo ke toi ha whawhanga. E ne whangasipi whawhita. Hallelujah. Te tala mai he wholwhola e ako ni. Ko au ia, o ko hanga e au ia o tau ki mō tolu, kau tau sipi. O ko hanga o mai e ngako, o mō kai, mō furufuru ke mō kofu aki. Mō ngahi mō manu sisino, o ko hanga tamate, o whawhanga ki mō tō. Ka koe mea whakalolo ma, o koe kai ke mō tauhi mō tōlu ia e whangasipi. Wow! Tala mai he wholofona e ako ni, ko whatongia a, ko hanga e au ia tauhi ki mō tōlu. Kau tau sipi. Ka koe paropare ma, whai au ia hono tauhi lelei ki mō tolu. Ka koe totonu ke mō tauhi whangasipi. Ke mō whawhanga e whangasipi. Koe ke mō whai e ki mō toa. Whawhita, koe whakatokanga e ai otua ke tau tolu. E kau tau sipi hanga e ako ni, ko hinga hono tauhi koe he otua. Ko hinga hono whawhanga i koe he otua. Ko hinga hono o mai he o toa lelei ka ha. Kia te koe, tangata tau sip ke ha. Ke hanga, whawhanga. E ku whangasipi. Whawhita. E ke mai e. Ai e ki kia pita. Pita. O ku ke ofa kia te au pita. Karange pita. Iyo. O ku ofa ia te koe e ki. Karange he ki. Pe kau he ku whangasipi. Pita. O ku ke ofa kia te au. Karange pita. Iyo. O ku ke mea i te ku ofa kia te koe. Karange sisu. Pe whawhanga e ku whangasipi. Whawhita. Tā koe, ko te ofa koe ki he eki. Koe ha, ko te tau he whangasipi ai eki. Ko te ofa, koe i he eki. Ko te ha, whawhanga ne whangasipi. Oh, hallelujah, whawhita. Ke whakatokanga mālohi ai eki. Ke kau tau sipi. Ai mahu inga, ke whai hota whatongi a koe ha. Whawhanga e whangasipi ai eki. Oh, hallelujah. Whawhita. Tamai he whorwhore a hoko ni. Ko mo whatongia. Ka ku vai e whangasipi. Mohanga. Ai ke nau malo. Oh, hallelujah. Amen, amen. Pakapau mahamaha ke whangasipi. Ko mo whatongia. Ko e whaito e whangasipi a eiki. Hallelujah. Pakapau. Oku. Lave iri e whangasipi ai ki tamai he whorwhore a honi. Koe whatongia ai tau sipi ko ni ha. Hai. Hanga i mea ku lave ia. Whawhita. O kai, koe lave iri e whangasipi pa ke toi ha. Aro atu ko e moha mea. O toi ai ke toi lave ia lahi ai e whangasipi. Whawhita.
Pako na tolu. Ko se me ngai fetu ke. Ko fatongia ke ha. Fafo ki mai whangasipi. Ai ki whawhita. Amen. Amen. Hallelujah. Pako ki nau tolu. Oku more. Koe fatongia e tau sipi koe ha. Kumi mai. Amen. Oh, hallelujah. Whawhita. Koe tau fatongia e tau ngā whanong. E kau tau sipi. Koe fatongia e tau ke tau aroha. Kumi mai. Amen. Oh, whawhita. Pakoyanga homo pure. Koe nā wia whoro koe eskeri. O mo pure. O fu mālohi ka mo whewheka. Mo laike no a pē whangasipi a eiki. O koe kaha lea a katak whamoe more. Ko lea nia e tohi a eskeri. Whawhita. Ke whakatokanga ai otua. Ke kau tau sipi ai eiki. Whawhita. Kata mai he forfola iskeri. Pena nau mo vete ko toa pe. I kai ki a hanau tauhi. Ko tau sipi. O whewhe. Ai whangasipi he mai a koe. O whewhe ai whangasipi hai otua. Petuku mua. Kiu eke. Hanga tono atu ka teki motoro. O whewhe anga. Homo ofa o tua he a koe ni. O whewhe anga. E ku ofa o tua he a koe ni. Hena hanga he e kio eke ka pita. Pita uke ofa ia te au. O kuke ofa ia te au. Whakapau ke ofa ia te au. Whawhangu mo tau. Ai whangasipi. Whawhita. Whawhita ke he otua. Pe tala mai lewa, he tohia eskeri. Kua au ka tahimia. Kua kake toi whehui. I he tausipi ia kia te ia. Pe ku whee koe whasipi ia. Kua kake toi whehui. He tausipi ia kia te ia. O ku whee koe ai whasipi. Pe ku kake toi kumi. E tausipi ia. Pe ku whee koe whangasipi. Whawhita. Koe whailonga o e tausipi rei. O ke kai ne whia maari. E taimi koe o ke kai to i loa e whangasipi. Whawhita ki he oto. Heri! Ai whakatoha he otoa. Ai tōkunga e tausipi. Tala mai rewa hei ki. Teu whai rewa e ngā ui. Ke kau tausipi ai otua. Whawhita. Tala mai he whawhara. Tēne e ku whangasipi. Ki he nima o e tangata tauhi. Oh, hallelujah, whawhita. Tēne e ku whangasipi. Ki he nima o tangata tauhi. Ko whakatokanga. A e nia e kau ngā whanonga. Ke kau tausipi ai otua. Tā ko ngahi lau maari o e whangasipi. Tēne eke ia. Ki he nima o tangata tauhi. Whawhita. He kai tēne eke ia. Ki hani iho e whangasipi. Ka tēne, kakalau ai whawhara tēne eke ia. Ki he nima hai. Ki he nima hai? Whawhita. Tau sio ki he mauinga ia ai o tua. Kene whangasipi. He koe mea ia nei whai he o tua. Ki hono alo, kone hanga e ke. Ai tōkunga whangasipi. Pakataini koe na e ke ia he o tua ki hono alo. Tala mai, nai ha, nai pau ke pekia. A sisu kala isi. Koe whonga eke ia he o tua. Nai pekia i he kolosi. Koe ha, koe ngā kone eke. Ki hono alo.
Kofe whangasipi. Tala mai, nana whaianga hala, kotoa pe, ai whangasipi, nai eke he otua. Tako tariui, ai aro, tuku mai ka te au. Keu whai hau, keri kakai, whawhita. Ta sio ke ofa, ai tangata tauhi hene whangasipi, i hene ilo. Ko eke he otua, ai hene whangasipi, pako ne heki ni ma, tuku mai hau whainga maari. Me tala mai lewa he fofura, e ranga tuku, ha whainga maari ke whangasipi o Israeli. Na hoko mai lewa hano aloha, peki ai he korosi. Ko hi ko ha, ko eke he otua, ai whangasipi o Israeli. O tau whawhita, na kai ke lea ki pe e sisuka la is. Ke kauanga hala, kanane ha, nani to eke i hivu peki ai. Pea ko hinga e ni peki ai. Whawhita. Amen. E hanga he otua whatatau, ai tau si bi ki a te ia. Kai ke ngata pe, i heke he otua, ka toi, eke i be sisuka la is ki ono sino. Pagone pore, kene pe ki a mahono kakai. He ngai a whawhita. Te talamai he fofura, pako ki nau tolu, nau tai tokanga. Ki hono whawhanga e whangasipi, te hoa whahifo ki nau tolu. Mi hono whawhanga a e whangasipi. Whawhita, kai ko halea nia aku e kau ngā whanonga, ko lea pia ai eike. Ko ki nau tolu, nau tai tokanga, mi hono whawhanga e whangasipi ai eiki, ko au ia te o whai hono whahifo. Au kai koe, pe koe, ko au sihova, te o whai a hono whahifo. Whawhita. Pea ko whatongia koe kuhanga whahauwhi ki nau tōru. Me he ngutu o ki nau tōru. O no hanga keina e whangasipi. Oh, hallelujah. Tau sio e kau ngā whanonga. Ki he ofa ai e ki. O ne whai ke ne whangasipi he ngai ako ni. Pea koe whatongia e ki. Pea ko au le vaia. Te hanga whakamea kai a ki nau tōru. Whawhita. Whawhita ki he eki. Teo eke whangasipi. Pea ko au ia teo hanga tokanga ia ki nau tōru. Hallelujah, whawhita. Ta hoko mai ene kau ngā whanonga ki he mea e whai he eki. Kene whangasipi. Hallelujah. Whawhita. Whakamena kumukana, kumena kumari ia he wholofola e ako ni. Ase he wholofola e ki. Ko whangasipi, o kai e whangasipi tangata, pa koe e ha. Whangakosi ha. Whawhita. Whawhita e ki he eki. Tau sio, ki hanga e anga sio hai otua. O kai e whangasipi tangata, pa koe e whangakosi tangata. Parau e fofola. Taka mea lewa teo whai, teo tūwaha au ia, e whangasipi kotoa pe. Amen? Teo hanga au ia simisiri, e whangasipi kotoa pe. Pako mari e fofola ai eki. Talamai he fofola. Nau nofo i he ngahi whetū maui ui. Pea nau kai tori mo whiri he whetū ko ia. Kawe kai e whainga ni. Ose nau kai na tolu o whiu mo mākona. Tai hanga nau tolu ha. Malamalaki. Malamalaki. Ai kai anga. Ai kai anga. Ewe, ka koe, o koe whangasipi ia, o koe ki ngata pehe nau kai mākuna, ka nau pehanga nau tōreo mamalaki holo ia.
Whakatai mo na winu. Ino whi nua e koe he wheitu. Pena winu o fiu. Whakahanga mea e whangasipi ko siau whai. Kona hanga ia ha. Mele ia ha. Ai vai. He hanga tō kere e vai ia kea. Ko pia. Masina wea whangasipi te he tākanga e otua. O ka ki ngata pehena o kai mo inu mo tori mo whiri. I he tākanga ai otua. Kauna o te nofana tori o kere mo malamalaki. Ko hi ke toki hao e whangasipi hoko ia. O kai e ngahi mea goha. Malamalaki I mo kere I. Ko hae whahinga mea ko ia. E tau whanonga holo pe hange ha whangasipi ai otua. Ka koe pe whahinga ia. O nau toi nofo pena o tori o mele I holo. Ai mea tokon ku tokonaki mai he e ki kene whangasipi. Whawheta. Ta whawheta I peko ki hata hape he. Whatau tāka ngahi aha koe ni. Amen? Amen. Kaya ha mea o hanga he o tau pahe mai ne whangasipi. Koe mea aia mai ne whangasipi. Au koe ko ha mea ia ki te ratu koe o kerei, pe, tā moloki. O koe ki pe he angai tā kangai. Whangasipi ai o tuha. Kau tau whawheta. Tala mai he whorwhore a koe. Hey, don't worry. Toku ke nau molo ke nau tolu. O pau kona o whahinga loto ia. Toku ke nau kere e nau tolu. He ko hanga e au ia. Teo hanga ui o pahe e ha. Ai whangasipi me whangakosi. Oh, hallelujah. He kona ngā koe whato ngia ia ai eiki. Kone ha tuwaha ia. Mo sipu koe. Ki sipu koe. Sipu koe. Sipu koe. Oh, hallelujah. Kai mi lahi e kau ngāwhono, tau nofo tau tolo, tau kanga ke kau malamalaki me kau kere I. Kau kai ka mea ia ke tato kanga tau aki ai. He tau mai he fōwhara, hey, that's my part. Koe whatongia a, ke utu ke hanga ha, ke utu waha au ia ki moa. Whai pe ko holo tū ki he otua. He ko iloi pe au ia kau tātā molo ki me kau kere I. He au he otua. Koe mea pia koe ki whai, ko tō kanga pe ko ia. Ke oa, nā ki tō nofo ko molo ki holo. Ai mea tokon ko hanga awi, ke whangasipi. Oh, hallelujah, whawheta. Kai ke ngata pe, he lea ai otua, kene kau tausipi. Kau toi lea pe ai otua, ke kau molo ki koe. Ai ngahi mea tokoni koe. Wharau maari ai otua. Amen? Amen. Hallelujah. Mo nau toko kerei holo koe matawai. Oh, hallelujah. Whawheta. Kau kai whakatokanga kia te koe. O ne whahanga kerei ai matawai. Mo moloki holo. Ai mea tokon whanau maari o atu he otua. Kene whangasipi. He ai taimi. Te ke toko iloi pe ko ia. Anga sigu whai e otua. Kau I tau hai ngahi ako ni. Tala mai he whawhura. O gai e kulea ke tau sipi. Ai otua. Koe whakaamu ke tau hoko ko ha tau sipi le lei. O hange pe ko sisu kalaisi. Whawheta. Tala mai leo hai whawhura. Ke hanga tau sipi le lei. O pe te hanga whahu. Ki nau tolu, ki tu, me ngai kakai. Ko nau hoko ki nau tolu. Kakau rofi. Neo kake lawe a whokora kakono, tāsi pinga lele ipea. Pa te hanga o mai ki nau tolu. Ki hona o kere kere. Oh, whawheta. Pa te hanga whawhanga ki nau tolu. Me ngahi moonga o Israeli. Whawheta. E ngahi tera pau pe nofo terea, te hanga whawhanga koe. Pau pe koe haa pe whanua o ke iai, te hanga whawhanga koe. Koe, si pinga lele ia, oha, o tangata tau si plele. Whawheta. Whawheta ke eke. Koe whaamu ia e kau ngā whanong. Ke tau hoko, ko kau tau si plele ai potua.
e ngai a koe ni. Ta sio ke manga ia a e ki hene whangasipi. Ko hinga e lea ai otua. Kia te ki tau tōru he ngai a koe ni. Whawhita i ki e ki. Ke tarama e lea he fōwhora. Ko ia ko more te ukomia e au. Pa ko ia une sese te whakafoki mai. Pa ko ia ko lavea te uhaihane. Pa ko ia ko vai te uaike mālohi. Ka ko ia oksisi nomo mālohi te ukamate. Wow. Pa koe whonga tau sipi au whai he otua. Ko a whanau he ako hen. Ko me au whima ke anga ta whanau au whai. Ke ta hoko tangata mālohi e au e otua. Ke ta hoko. Ko tō taha kau e au e otua. Ko kawenga bea e ki ka te kautohinga he ako ni. Ke tau hoko, ko tangata lelei e au e otua. Amen. Whawhita kiri. Kōpore ke mo mai, ulunga ka wakero. Whalotola, whai ke otua. Ki hanga le whangasipi he a koe. Hawatui koe, whihui koe ni ai otua. Kia te tau tōru kau tau sipi ai e. Ai mahu inga, ke tau tokanga, ki hanga. Ai tau hiu tau whai hinga he a koe ni. Hange koe whorofora ko om he e ki. Teu eke e au ia. Ai toto e whangasipi. Ke ni mai tangata tau. Pakatui koe whakatau ilo, pe tau tōru ia. Kia ha mea o lea kei ai otua. Kome e ku pau. Ke whai he otua. Ni kua toka taha iau ne hanga lohia ki. Ki tau tōru. Ake ai ne fōwhora. Kau tau whawhita ki e ki. Tau sio, kai ke ngāta he lea ai otua. Ke ne whangasipi pia Israeli ke nau tafoki o foki a te ia. Kai tō lea pia ai otua ki hanga ne kautausipi ai mahu inga, he koe mo ui pe ai e ki ko ne whangasipi. Pakotui ko hinga ia nei te kia ai e ki ko hi pe ko ne whangasipi. Pakotau whawhita, kokore pe ke whai pe mo hatau lotu ke e ki. Ka hei pe ko ia pau to whaosea te tau maa te resi he a koe. Kokore ke tāle mai tau lotu. Whawhita ia pe. Te hanga mai, ki mau tōru e te mai ki mau pāua te ki mau ke mau taria mea whakua whakua. E mo tui koe lea e o ke whaiwa, ki mau tōru e ke mau whai ho mau rei te hā. Kono tau hea ki a sipa. A ko tui koe hinga ia ho lea hei ko ngā. Kai mōre ko mō ui ko hei ko whamasi o Israel. Te ako ni o kai whātukama ke a kōna ke i mau tōru ke mau toi. Tokanga ki anga e tautu mau whai ke whamasi o ko tui e ko ngā tamai ko hinga ia ho mai ho whofora ke hanga tuki mono nofu a ki ngā tōre tamai. Ke ma hoko ko ha kau tau sikre lei a whione te hanga whanonga te whai. Eki. Ko le a mahino ia ho a whione ka te mau tōre a ko ni e si su. Ta tuku mua ke ma hoko ka kai tau sikre lei a ho a whione. Hena te hepe a anga e tau sikre ho a whione ko whai ka te mau tōru. Na te hoko mai te ho ui. O ke hanga whakahingoino i tu mau tōru. Pena i kupe o mōre ho mu i kuhi o anga tau whine o hawhioi. Whawhira i ante o tō. Whawhira. Koe mau lotu me mau hua whai ki o hawhiona i o tō. Hau mō ngaha ki mau tōru ke mau hoko pa kau tau siple rei pe au
awhiona. Ko hi hang ho fofora aku ni o whamahino mai, he anga ho mahu inga ia i he whangasipi ho awhiona. E tāne nei ke hanga tōtau e ki kia pita, te ofa koa ia te koe, ka koe tāre a pita i o ko ofa ia te koe. Ka koe lea aho awhiona, pe tauhi u whangasipi, pe whawhanga u whangasipi, o ka pau pe ofa ia te aho. Ka mai o pehebe ai whakaam, ke mau hange pe ko awhiona, ke mau ofa, ke mau ai whangasipi aho awhiona, o hange pe ko anga e ofa aho awhiona. E ke alasi ke mau tōre ako ni, pake o mai ha lau mai e whia kaia, ha lau mai e whia inua ka te ki mau tōre, ke mau hoko ko ha kautau siplelei aho awhiona. Anga whewhea e mau koto, ono tau hea whangasipi aho, o kupau ke mau maunga nofo pe ki e whorofora aho awhiona. E ke alasi ke mau tōre ako ni, hanga, tō kā ke a whorofora ke hanga tuko mauro tō, ke mau uia ke a whorofora hau awhiona. Koe mau lot me mau hu whai ki o awhiona, i huafu pio si sukalaisika ko mau whakamu ui. Amen.